Mi hebben een gesprek aan een massa Andrei Pacosi. Want dat jij een nieuw boek kon uit. Dus dat je een man die lobby skivi. En hij skivi, hij onderzoek. En is de hij in Nederland aan jij een boek kon uit. Kide manting met takang en dan al vertellen waarover abuque go. Ja. En onbelangrijk desanya de fusabi. Ik ben naar Fima Radio en alles aan die betreffende Fima. We lekki giu aini tori lekki tori taki. Kogo aliki na gesprek. Die me be abi. Anga masa Andrei Pacosi. Masa Giles. Na say for me, I go moi. We do moiti. He asked me for one interview na me over a book. En dan mi de agree na dati. I go na mi bon, want you understand no be man ski one book. Pemi de jaso, mi de tena one photo dek bij a grens papa moment disi na Duitsland. Mala sanye gobu. So nou dat a mooi fouillet aki ay gobu na ashana. Inderdaad, ietsje wat boeken komt uit. Sana boeken die tja komt uit precies. En sana titel voor na boeken de. A boeken sana tja komt uit nou. Da a titel van Okanisi Maron onomastik. Van jou tot Kenrik. Van Abeni tot Rut. A boeken dus nou een studie die maken. Voor de betekenis. Nanga P, dus dat betekenis voor de ning, de traditionele, dus de ning die den gawan voor de gipiking. De betekenis voor de nanga P de ning de komoto. Dus na studie dat we maken, en na boek dat we schrijven. Voor de ning, voor de okanisi niet de gipiking afrosi. Nanga den aloko, nanga den pamaka. De nindi de be gipiki a fosi. Fa de nindi be contextant. En pe de nindi be komoto. En ik gebruik eigenlijk boeken jaar zo 2800 namen. Dus met daarover abukwego. En nogmaals, het titel van boekuna Okanisi Maron onomastik. En onomastik wantaki, een studie die je make voor een betekenis, een oorsprong en een verspreiding voor ning. Zijde me kijk denki a belangrijk ano 2020 pe bijna samanai gide nenju be jafosimo dat ja defano duete fu sabi fa denen be contostant en onbelangrijk denen de toen die de maron kouta kezo. Ik denk deze ambitie belangrijk in ieder geval, Gini, omdat Sabiu Sefi, nadat je meke inotanga, fuka Sabia Tawa. If je Sabiu Elgiruto, dan je poi sabi pay tampo, en je poi sabi ook to pay ego. Dan precies que fa a winter, ga winter sa wai. Da ai kiswang uwi di los komoto na won e kai. Da winter wai en bopoche piawani. If you omore lebo studeer, den ni di den gawang be di pikin. Omore le kon sita ki ano somar den begi wan pikinin. Ini waf de ning dat wan taki. Belangrijk voor Asani, nadat hij begin als studiejaar ben 51 jaar geleden. Die beweeg heb Kimboy naar Albina. Bij de zondag 7 juli 1968.
Na dapen volk wan taki fu wan tugang sama na kombe na albina peden be taki over de ning fu den gawa fesi en na sobe be kai bepaalde ning en na sam dati mekeni kisi gili fugo onderzoeken de ning en vanaf nu kan 68 nu die verzamel de verschillende ning die je voor teken nou is niet conskief gewoon boeken daarover. Natuurlijk na gebruik alle de ning die verzamel ayini boeken en de sa boeken die dekitumsi want nou boeken abi 422 pagina geba dus daar ik vind dat nofu maar tegen sa boeken dat je ziet sana reden anga onbelangrijk de ning de traditionele ning die den gawan de Egypten afesi hoe belangrijk ze zijn. Daarom neki ni bedoelen na abuko dis no de dati ni wani fu samamugo di den pikining na de ning di awani na de ning den gawan fu be giwi. Misschien heb ik die vanwege mijn belangstelling die onderwerp. En misschien heb ik ook toe die topkin voor mij naar de pikin die abi. Maar mij persoonlijk vind ik belangrijk dat die walasje usefi en de ning die gaan begi en zomaar de begi. Dus dat na a belangrijkheid van zijn. En van is die hebben ook ja zo toe, dan de toedoen uitjondo verschillende dingen uitleg. If ons Malaysia begon liwan wanning aini, de vrede hoef je teke. Maar nu schrijven dat na musume go musus ma fu den go kis den nindati. Tema aliki fini, igi anta kite debe giden neng de nembe abi betekenis, maar anning abi invloed tapwa a libi fasama di be chai so wanding. Efu agining be abi invloed tapwan sama di be chai aning. Dat je apoita kina na zekerheid. Omdat onderzoek no do gide soort sandati. Maar ja bisa ma die taki wel abi invloed enzovoort. Maar dengan sama abegi pikining sonde before she apikin geboren. Apikin geboren kwa gontap foshi. Tia geboren kwa gontapu, tia nga abi 18 day of 19 day, de gopoa do, die foshi den beginnen. Dat betekent apikin de levensvatbaar. En India be abi kaba, zolang abi geboren kwa gontapu, dat na adening. Ade dia geboren. Maar de tani na tjanga ade die op wapkiado die fosi de beginning. Meke bekend voor zout niet dingen. Dat betekent dat de besi atkin kaba de besi fatan en sontong na wang ti fienende ging sontong na wang tia of na wampikin. Maar sontong na wang reactie sang degi dina niks te maken na apkin sefi. Maar kan de diam mabe dianga be voor apkin sama be taxani en da die apkin kan geboren kaba a konton lafu. Nou, dat is sama be apkin de kisi zo aan bijvoorbeeld aton lafu. Dus na zo verschillende begi dening. En wat van de belangrijkste is aan wani takia in abukudisi. Die ubegwa score den sama die kisi score fosi da algemeen de belelo tak den gan sama fo die den chako moto na Afrika konde na west na Centraal Afrika den go tekeden ayini onderzoek dat je citatie bepaalde is een nightclub want bepaalde ning die den gan sama fo be gipkin ni go onderzoek den peden komoto na Afrika, even na Afrika den komoto. En zo'n voor de ning komoto na Afrika. En dan aina onderzoek ni ontdekt dat bepaalde ning komoto tena aan zuidelijk Afrika. Bepaalde ning naar oostelijk Afrika.
Dus ten een heel traag gebied. Dat betekent dat hij op de een of andere manier aan West- en Centraal-Afrika naar de Tchad en Gawan voorkomt. Maar in geheel Afrika. Dus dat moet wel belangrijk zijn. En nogmaals, if wanneer hebben invloed, ja, die sama die baby dat die tak hebben invloed, maar deze maar hebben niet zomaar, die op grond voor gebeurtenissen, onder andere. Isakai die nengimi die gebruiken in jouw boeken en boko ding waso tu fasi de gimi. Oké, wat de ning, ja, ik zie voor een kai die nengiu ongeveer. Dan lopen we bij of we kan vinden wan maninge ning, dus wan man pikining, wan man pikining, en wan unisex ning. Je hebt een bijvoorbeeld de kai abeku. Aini sanang, misabuang sama, di biabia ninde, kotika. En mi go onderzoeken in dat ya beku, even na wabien, even na piakomoto. En hij kon voor aini Afrika, na den Fanti, voor Ghana, West-Afrika. Alleen dape, na mampikinde kai anin begianende, abereku. Maar uga wanche anide komoto konga wina sana. En afveranderen die kon omdat ainu tongo nai finde pesi. Dus pia RBD, dat wan verlengde voor den tawo tu ekwaini. De nasowe kayen abeku. En anende komoto dus na Afrika. Dat na wan ding. Maar ik heb ook toe wanneer ik abodie. En aminde na wanneer die etaki dus abodie, wan taki na komeling. Dus pikin pansu. En na wanneer die bij comfort a ini acti de eeuw na de okanisi. Ibe buwan dana atende de be kaida obetie kojua bodie. Dat na be fuden pikalo. Dus na so hebben de verschillende ning. En voor sefu wauman pikimin dan kan kaigi bijvoorbeeld akeindome. Dat na be wamma de be kai masisi awasu akeindome. Amma dati na be fu dawme na fi kankonde. E na amma dati na be wanfu den sama wanfu den moi sama di be de masisi awasu. En awasa singi di de singi ning fwa dansi den kaya wasa na fwa madati den teken ma wasu ne da ai kompoti wasa madam wa mo libisama dus na soya di den verschillende ning madam be abi ning ook toe die zowel maninge of oma pikin den kan die anende toe. Dus je hebt verschillende voor de ning. En de IP, ik heb van tijd gekaba, hij heeft ook behandeld 2800 ning. En daar heb je bijvoorbeeld Jemba, dat nou unisex ning, ik kan de voor man piki, kan de voor man piki. En Jemba dat na scherp, dus na wat versies zijn de etoyashiko, de taki to Jemba. Dus na zo hebben we verschillende ning. En wat voor de belangrijk zijn, aina boku yaso, na potinamo de ning de be disama. Maar ook toen we behandelen wat voor de belangrijk zijn, a fenomeen familienaam. Die kon mitiwi abushkonde.
mi behandelen in desan dat toe. En zo'n probleem moest ninge vinden na een fenomeen familienaam. Alla den probleem dat mi behandel. Want door dat die familienaam na zeven betekenissen te sandimba kacha kwawi, moest konde wabuwa hita betekenis, en na sam dat meke bepaalde sama abi ning die na be ni sefi. So sefi tu if you luku in de familienaam da je shamanga da je abi kande di pikin da ini waf den di pikin abi wantan famine. Maar dat na na sanisani leg uit fini a ini abuku. Oké, mooi torin denk ik dat je een bon aanrader gide sama voor leesja boeken. Maar is die chaya boeken kon uit? Onteng desa masa kisha boeken in Nederland pe jape ko taki Europa because sabi omeng firma pikin de na shanda in de verschillende konde. En ook toe in sana ja vanaf onteng desa vinden na boeken ja voorbij voor kan lezen. Abuku de voorbij vanaf no. Sama wani kan bestelling na Amaron Instituut Stichting Sabana Peti die gia buku uit. Afi senwa e-mail go bestelling en na e-mail adres na sabanapeti apenstaartje gmail.com. Nogmaals sabanapeti apenstaartje gmail.com. Nou, via dat kan bestelling. En dan, zolang de bestelling in pai, dat ik kies boek, wordt het opgestuurd. En deze is een e-mail bestelling toe. Daar steekt een o sende piki baka. Ja, fai kan pai, ja, usenia bankrekening en nummer via giu. Dat je pai, dat de senia boek giu. Oké, dat is mooi. Apisia rondaf, buku yang zoiets ko uit kaba. Ta sanide die oli bezig hanging, ta ondo suku. Of ta sande die plan, zeker aan 10 oktober, die jouw versie ekonde. Op moment disi, mi hoor misref bezig na skrifi. Kan je zo mensen maar sabi. Maar jaren precies 47 jaar die schreef ikaba. Ik begin in 1972 na mijn eerste boek. En jaren zo na 47 jaar. En in 47 jaar zo na mijn boek sami schreef ikaba. Maar ook toe om mijn artikels aan publiceren in die tijdschriften enzovoort. Dus na dat niet de bezig hoor misrefi. Dus van boek ja zo kwa dolo. Dan de basic baka kabanga tawa fukong adotu. Maar dat na later misamek bekend over zo'n boek. Maar in ieder geval, arami boek sami schreef ego over cultuur en geschiedenis voor Muskonde. Zo, dan denk ik dat je dat bij de wang leerrijk interview. En meer nog, abuku de kaba dus adegi alasama voor lezen. Want soms, dat je mij persoonlijk, dat je gewoon dat je bepaalde nedassen zo lafanegi. Utaki boy, vader man kan gizo asama neya. Isabi, maar masa Andrei Pakosi, dat man verwerkt alatori een boeken. De man gebruikt bij kans 2809 en in bereken de 2800 de. En dan de ja me zo doet aan de die amano poti na boeken. Maar tenminste, en maar probeer voor verwerk, voor leggen vast, va denken sama voor wie be kwa de ning. Bikada ide yes o ning, efuna yolafu ba magi kaikong. Isabi, na ibe accident maar a fade sama do kwa ne fade kago teke so aning fu giwa sama. Maar de meeste anga buku bu masa Andrei Pakosi dan
Ameke wijs, a kocha pasigiwi, fu confusta mo. Bikati de dei na Rut, na Bianca, no, dat we combineren alles zo doen, de manga, pannen, voornaam, achternaam, alles aan we combineren. Isabi? Waardoor de nedi de be gafosi, je den terug mo. Ja, biso sama die, inderdaad, te kan ik van massa pakosi gi aan, taki, de be kommer a de ning onder andere, of de fasi die de be kwa de ning, nou kan de, bijvoorbeeld, kan je een periode van zwangerschap, kan je een bepaalde sanje mitja sama, of kan je, kan je na sama voor si piking en dan be passain om zo te sanda. Iets gelijk aan een situatie, ja sama be jaini, dan zo ai puaning voor a piking. En dat be de waf de fasi, voor je gaan sama se efi, be giden. Maar gimi heel leerrijk, sowieso, no teke ten, ja, meke ten vrij, voor lees boeken, a boeken naar bijkans 500 pagina's. Ja, en a boeken kon is hij uit en in Nederland. En hoe saptaki masa pakosi, a waman die lobby skivi, ik heb eens even aan naar bijkans 47 jaar lika. Hij skivi en hij probeert voor leggen aan vast die te maken aan een Maron cultuur. En dat hij een geweldig sani. Ja, dat die jabide sama de die even van nodig voor stop dit ding aan onderzoek voor leggen aan vast ook toe dat die de bakka picking altijd abi hou vast om het zo te zeggen voor sabi vast aan die de eeuwen jaren terug en dat is aan de leggen mooi vast dus gimme een heel leerrijk moment, ja, die mi mag abi, zeker een kwartier lang, mi mag takianga massa André Pakosi, momenteel man in Nederland, ja, en hij was even en taki ade bezig gaan met boekwete, die hij ook tapuding voor mancha de boeken de ko uit. Wat interessante aan na toli voor de familie. Maar dat is natuurlijk een taadei, een moment, me luku voor bespreken toli jange, want dat die antaki, even luku dan is taki, bijna wansa maar bij kisi tu familie en va toli voor de families don ook toe. En taki fossi ko taki, fossi de sama binnenland, ja toen de gaan sama wie fossi de bij biokasi voor de vrij voor stem aan de sande, dat bijna asani die de kai familie jabe sabien. Dus dan laat het tori den wan sabi ving. Fa du contact ya tori fu famine begin. En fa famine san begin lolo. Ando wie. Eke maron. Dus vrij interessant. En koli. Echt interessant. Na baka di bijna hiwikia. Utaki go taki ko abasa. Makadaka ala di soort. Daar we boom. Voelt ik een mooi gesprek aan Amasa Pakosi. En misaptaki is steekwas aan daarvan op. Ja. En dat jullie lobby lezen sowieso. Dat je me moeite voor vinden op boeken ja zo. En dat ik kan lezen boeken ook toe. Ja, hoe de over tijd. Dus hoe lang is dat mo? Dan we sluiten af Letia zo. De 8 minuten over 2. Dus dan moet je dat jij bakanga tori leki tori taki. Wanneer bakana tussen 1 en 2. Dan udea zo voor behandel ding actualiteiten aan you. Voor lukusa sanyegwenya konde. A weekend. Ja, in safa chai sevi natuurlijk weekend wa dit op radio aan tori leki. Maar altijd, ik kan bericht toe even aanstaan kan ja wan tori die vindt dat ik gil. Besteed aandacht even naar toria, want hoe aan safasan is dong. Hoe aan safasan is lolo. Dat altijd die kan app kon 8925148 of 8788547. En natuurlijk, ik kan bel ook tot op 48587.